الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala ta'ala fil Qur'anil Karim, walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Dalam suasana sedih menyelimuti negeri, suasana pandemik COVID-19, haji tahun ini tertunda keberangkatannya, dan sebentar lagi takbir akan berkomandang di seluruh penjuru negeri. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Bertanda akan datangnya Idul Adha 10 Zulhijjah 1441 Hijriah. Almanar menyapa kami keluarga besar Pesantren Modern Almanar, walaupun tangan tak berjabat, jarak yang memisahkan kami segenap unsur keluarga Pesantren Modern Almanar mengucapkan selamat Hari Raya Idul Adha 10 Zulhijjah 1441 Hijriah. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.